Saudara yang dikasihi Tuhan, pada malam hari ini kita masih dipertemukan di Zoom untuk melakukan Pekan Keluarga pada hari keenam ini. Jemaat yang dikasihi Tuhan pasti tahu, Tuhan selalu mengajarkan tentang kasih. Kasih itu pasti lemah lembut, kasih itu pasti memaafkan. Mau sejahat apapun orang, mau seburuk apapun orang, kita harus saling memaafkan. Untuk itu, agar kita lebih saling mengasihi, lebih saling mengampuni, kita angkat pujian kita, Kasih Pasti. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu. Katakan sekali lagi, kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Musik memuji Tuhan. Mari kita katakan sekali lagi, kasih pasti lemah. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu, kasih tiada batasnya. Salom. Mejuah-juah man banta senina ras turang kerina. Si bengketi me pekan keluarganta berngi si penemken enda. Tema si seh man banta e me, bahan si mehuli man kerina kalak. Kerina kalak ermeriah ukur adi ngaloken kiniulin. Janah kalak si tek idilo guna maba kiniulin. Arah kebaktin sekali enda iajuk me kita ras isi jabunta guna erbahan si mehuli man kerina kalak. Sue ras sasaran pelayanan gerejanta tahun 2024, Iarapken kegeluhen erguna nandangi sekelewetta. La terjeng anak jabunta bage pe sada perpulungenta saja. Kita pe idilo erbahan mehuli man kerina jelma. Asamta guna ndalanken kiniulin enda, e me keleng ate Dibata si enggo leben sialoken bas geluhta. Mari dage sipindo gegeh man Dibata, ulu kerina kiniulin rah pertotonta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. I bas lias ras perkuah ateNdu enggo ikawalindu kegeluhen kami erpagi-pagi nari seh ku paksa enda. Banci ka kami pulung arah virtual Zoom enda. Ate kami i bas pekan keluarga wari peenemken enda ngorati sebagian isi pustakaNdu si badia. E maka reh Kam, Tuhan, ku tengah-tengah ibadah kami. Ajarindu kemahenNdu si nehken liturgi, Pertua Darwin Tarigan gelah ula erkesalahen. Bage pe pasu-pasundu pendeta kami, Pendeta Nurbeti Beru Ginting, si naburken firmanNdu, Tuhan. Seh gelah kata si nibelaskenna tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Terlebih-lebih kami kerina jematNdu, ngangkai kataNdu ras banci ilakon kami i tengah-tengah kegeluhen kami wari lepas wari. Bage pe pasu-pasundu kerina si muat bagin i bas pekan keluarga berngi enda. Song leader, tim IT, organis, bage pe jaringan internet ras si debanna. Seh gelah ibadah pekan keluarga kami berngi enda banci erdalan alu mehuli. I babo si e, Tuhan, sasapken kerina dosa ras salah kami, seh gelah kami tetap metunggung jadi anak-anak si nikelengiNdu. Arah Jesus Kristus endesken kami pertoton enda. Amin. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 354, bait 1 ras 3, ipandu song leaderta. Kebaktin Pekan Keluarga berngi si peenamken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si jadiken sinasana alu mehuli. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo nelamatken kita alu kiniulinNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu ras pegegehi kita guna dalanken si mehuli bas geluhta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Matius 6 ayat 4. Labo perlu igejek-gejeken i bas kam mere e. Alu bage Bapandu si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Erpalaskan kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 334, bait yang pertama dan bait yang kedua. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca, kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap perbahanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. Ngira susah berena serbang kula, tendi kula mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna, lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kal mentera. Kune ria ukur kita jumpa, reken bujur ula kal lupa. Kemalemen ate jabu kalak bujur. Mazmur 112, bait yang pertama sampai yang ke-9, enda ioge alu responsoria. Pujilah Tuhan, malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Kesusurenna ipasu-pasu me pagi, isi jabuna jadi kalak bayak namura, kebujurenna lit rasa lalap. Man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng. Ersinalsal terang i bas si gelap nari. Malem me ate kalak si melumbar pepinjemken dingen bujur i bas kerina urusen. Kalak bujur asa ndigan pe la ngguling, ia tetap iinget rasa lalap. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli, kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. La ia mbiar dingen la aru atena, tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Melumbar pemerena man kalak si kekurangen, kinibujurenna lit rasa lalap, ia ermulia dingen ihamati. Amin. Rende kita arah ende-endenta, Kitab Ende-enden GBKP nomor 425, bait yang pertama dan bait yang kedua ipandu song leader. Pengakun kinilangasupen manusia nggeluh bagi sura-sura Dibata. Enda pe ibacaken secara responsoria. Ola kam rutang man ise pe. Seakatan rutang si keleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sabap pedah, ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola menga ate, mekelengilah temenndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa digan pe labo ibahanna si jahat. Dage alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Ngaku kami, o Tuhan, langa kami ngasup ndalanken pedahNdu alu payo. Megati man kalak si bagi ukur kami, ngenca kami ngasup nehken kekelengen e. O Tuhan, sampati min kami. Itandai Dibata kita ras kerina kinilangasupenta. Sipido dage gegeh man baNa arah ende-endenta nomor 462, bait yang pertama dan bait yang ketiga, ipandu song leader. Yesus Tuhanku, penalemenku. Pergegeh i bas Dibata man manusia. Kata Dibata si pegegehi kalak si erkiniteken nggeluh ndalanken sura-surana, bagi isuratken i bas Matius 5 ayat yang ke-7. Nina, "Ketuahen kalak si perkuah dingen perkeleng, sabap ia me si ngaloken perkuah ate Dibata." Sipuji Tuhan arah enden-endenta nomor 402, bait yang pertama, kedua, dan ketiga ipandu song leader. Seh paksana pengogen Kata Dibata bagi si pemena ibuat arah Galati 6 ayat yang pertama sampai ayat yang ke-10. Si sampat-sampat telah i bas maba baban geluh. O senina-seninangku, adi lit sekalak si terdat ersalah, kam si nggeluh rikutken Kesah Si Badia arus min negu ia alu manjar-anjar, gelah muliken ia ku dalan si mehuli. Janah jagalah dirindu sekalak-sekalak, sabap kam pe banci ka nge kena percuban. Si sampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda. Alu bage, isehkenndu kap undang-undang Kristus. Adi lit kalak erpengakap maka ia mehaga, tapi kai pe ia lang, itipuna me bana. Sekalak-sekalak arus nguji lagu langkahna jine. Alu bage, banci megah kerna dirina, jine alu la membanding-bandingken dirina ras kalak si deban. Sabap sekalak-sekalak si maba babana nge. Kalak si ngaloken pengajaren Kristus arus iraskenna kerina si mehuli si lit i bas ia ras guruna. Ola tipu bandu, ise pe labo ngasup nokohi Dibata. Si isuan manusia e ka nge iperanina. Adi merdang kalak i bas juma perukuren secara manusia, iperanina me ulihna si la banci, la macik ia i bas juma perukurenna e nari. Adi nuan ia i bas juma Kesah Si Badia, iperanina me kegeluhen si rasa lalap i bas Kesah Badia e nari. E maka, ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sabap adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana siperani ulihna. E maka, i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Guna megiken Kata Dibata i bas kesempaten enda, mari ras-ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas penemanindu kegeluhen kami. Wari lepas wari Tuhan tetap si nampati, si njayam geluh kami. Seh ka bas berngi enda pe kami kerina i bas mejuah-juah. Banci kami ras-ras pulung, amin pe arah via Zoom. Kami banci sitatapen ayo, banci kami sibegin sora. Bujur Tuhan, jarak labo kap membatasi kami jumpa ras Kam. E maka i bas kesempaten enda, sura-sura kami megiken soraNdu, megiken kataNdu, Tuhan. KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah i bas kami megiken kataNdu e, iangka kami sura-sura Tuhan, janah nggeluh kami i bas kataNdu wari lepas wari. Pasu-pasu Kam serayanNdu, gelah iturikenna pe kataNdu alu payo, sentudu ras sura-sura Tuhan. Terpuji Kam Bapa, i bas Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Juah-juah man banta kerina. Ya. I bas berngi peenemken kita Pekan Kebaktin Keluarga, si jadi bahanta i bas Kitab Kuan-kuanen 3 ayat 27 seh 35. Iogeken kami kata enda man banta, Kuan-kuanen 3 ayat 27 seh kari ayat 35, bagenda firman Tuhan. Asa bancina, bahanlah mehuli man kerina kalak si perlu penampatndu. Ola suruh temanndu nimai seh pagi, adi banci nge isampatindu ia genduari. Ola isurakenndu erbahan jahat nandangi temanndu si balengen. Ia ringan i deherndu janah tek ia man bandu. Ola erjengil la ersabap ras kalak si la pernah erbahan ceda man bandu. Ola mecimberu man kalak si erbahan la bujur, janah ola usih pe perbahanenna. Sabap Tuhan ernembeh ate man kalak si erbahan jahat, tapi ibahanna bujur man kalak si ndalanken si ngena atena. Tuhan masu-masu rumah kalak benar, tapi isumpahina rumah kalak jahat. Kalak si meganjang rukur, juru me ia ibahan Tuhan, tapi melias ia man kalak si meteruk rukur. Kalak pentar ertambah-tambah kap gelarna merim, tapi kalak bodoh ertambah-tambah si erbanca iakapna mela. Seh i jenda pengogen firman Tuhan man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi temanta, bahan si mehuli man kerina kalak. Bahan si mehuli man kerina kalak. Ibene kami bahan khotbah enda, renungen enda, arah buah roh. I bas kitab Galatia 5 ayat 21 seh 23, ingetken i je kerna buah kasih, buah Kesah Si Badia e me kasih, sukacita, damai sejahtera, kebaikan, kesabaran, kesetiaan, lemah lembut, rendah hati, dan penguasaan diri. Salah satu dari yang sembilan ini, sembilan buah roh adalah kebaikan. Kebaikan e me erban si mehuli. Em temanta wari enda. Salah satu dari sembilan buah roh adalah kebaikan. Ngatakensa kai, perbahanen mehuli ntah berbuat baik itu adalah buah perbahanen Kesah Si Badia. Kalau kita sendiri berjuang berbuat baik secara kemanusiaan, sulit sekali. Mesera erban mehuli sebabna kai, kita nge ateta, man banta nge ateta lalap kalak erban mehuli. Tapi buah roh, buah pendahin Kesah Si Badia, e me erbahan mehuli. I ja kin Kesah Si Badia e? E me ringan i bas kerina kalak si enggo ngaloken Tuhan Yesus jadi Juru Selamatna. Berarti setiap orang yang menerima Yesus menjadi Juru Selamatnya, di dalam dirinya ada Roh Kudus. Adi lit kerina Kesah Si Badia i bas dirinta, berarti berbuat baik itu adalah sudah menjadi kebiasaan kita, sudah menjadi mendarah daging, enggo jadi orat nggeluhta, enggo jadi kebiasaanta berbuat baik. Pala la kin lit Kesah Si Badia i bas kam? Atau kam belum percaya kepada Yesus bage? Yang percaya kepada Yesus, yang sudah menerima penebusan dari Yesus, ia me anak-anak Dibata e. Jadi anak-anak Dibata e man bana ibereken Kesah Si Badia. E si ngajar-ngajarisa, e si numpak-numpaksa guna berbuat baik. Alu bage sendah erbahan mehuli bukan supaya orang berbuat baik man banta. Tapi erbahan mehuli adalah sudah mendarah daging. Enggo kin bage kebiasanta? Enggo kin bage orat geluhta? Jadi la ngenen orang itu pun jahat man bangku, erkai ka aku ban mehuli man bana, atau mereka bukan satu suku denganku, untuk apa berbuat baik? Mereka bukan seagama denganku, untuk apa berbuat baik? Mereka kan bukan tetanggaku, untuk apa berbuat baik? La bage, adi kalak si i bas ia enggo lit Kesah Si Badia. Kalak si enggo tek man Yesus, bas dirina lit Kesah Si Badia. Berarti dalam hidup mereka itu sudah ada perbuatan-perbuatan baik tanpa melihat orang lain siapa pun itu. Pokokna gedang-gedang geluhna enggo kin ia erban mehuli? Kira-kira banci nge teralokenndu kata Dibata. Gedang-gedang geluhta enggo kin kita arusna erban mehuli, sebab Kesah Si Badia e lit bas pusuhta. Itu adalah buah pekerjaan Roh Kudus, berbuat baik. Seri ras kasih, seri ras sukacita, seri ras damai sejahtera, seri ras lemah lembut. Itu semua adalah pekerjaan Roh Kudus. Alu bage, ise si enggo icinepi yang sudah didiami Roh Kudus, dalam dirinya sudah ada perbuatan baik. Enda lebe pengantarna bahan khotbahta enda. E maka, engkai maka kita erbahan mehuli? Engkai? Kenapa kita harus berbuat baik? Lit je ban kami jawapenna dua. Jawapen si dua enda pertama, karena kita sudah lebih dahulu menerima kebaikan Tuhan. Enggo leben kita ngaloken si mehuli. Si lit bas kam nge si ipindo Tuhan. Jadi dalam dirindu sudah ada kebaikan. Karena kam sudah menerima kebaikan Tuhan bage. Karena kita sudah menerima kebaikan Tuhan. Kai kin kebaikan Tuhan e? Anugerah keselamaten enggo iberekenNa man bandu. Jadi enda labo mbera-mbera keselamaten. Bukan kalak Kristen mbera-mbera selamat, tapi sudah pasti selamat. Me aminkenndu nge kerina kam enggo selamat? Kita sudah selamat. Enggo pasti. Kenapa kita, engkai kita pang ngatakenca kita enggo pasti selamat? Karena Yesus sudah mati dan bangkit dari antara yang mati. I bas Ia bangkit ndai, e kari asamna mpekeke kalak si mate gelah ringan ras Ia selamanya mendapatkan kehidupan, hidup yang kekal. Kecuali ndai Yesus la bangkit, e banci lenga sidatken kita keselamaten. Tapi Yesus sudah bangkit. Dia sudah menaklukkan semua yang jahat, naklukkan kuasa-kuasa dosa. Ras kerina e iberekenNa man banta. Kam pe anakku, enggo pagi ras aku, kundul ras aku i bas kursi kinirajan Surga e. Labo pagin, gundari pe kita sudah diselamatkan. Kita sudah diselamatkan. Em kebaiken. Inilah kebaikan Tuhan. KebaikenNa tanpa pilih kasih, labo itaktakiNa uga buena dosa ras kesalahenta, labo taktakiNa uga perbahanenta, labo taktakiNa kai saja si enggo silakoken man kalak. Tapi Dia memberi lebih sempurna diriNya, darahNya, kesahNa, iberekenNa man banta. Em kebaikenNa. Em kebaikenNa. Jadi e enggo lit bas kita. Alasan kenapa berbuat baik, karena saya sudah menerima duluan perbuatan baik dari Tuhan. Adi bage nge alasenna, la gia kalak mehuli man bandu, mebujur nge kam mehuli man kalak. Karena bukan orang lain sukat-sukat kita buat baik, bukan orang lain menjadi takarannya perbuatan baik kita, tapi perbuatan baik kita karena Kristus sudah duluan berbuat baik man bangku. Kai kin si mehuli i bas Yesus e, si peduaken. Alasannya kenapa berbuat baik, kita melihat apa-apa saja yang baik yang sudah dilakukan Tuhan untuk manusia, termasuk man banta, kari si gargari apa yang perbuatan baik Tuhan untuk kita masing-masing bas jabu-jabunta. Tapi secara umum, banci sidah, Yesus mengampuni semua orang. Yesus mengampuni semua orang. Kalak si masuk ku, kalak si nalipken Ia pe, si makuken Ia pe, nina, "Ampunilah kalak enda, Bapa. La tehna kai si banna," nina. Justru orang yang menyakiti Dia, yang membuat Dia tersiksa, yang membuat Dia harus mati di kayu salib pun diampuni-Nya. Adi kalak si mehuli-mehuli saja maka ampunindu, kai kin bedana kam ras kalak si deban? Itu perbuatan baik Tuhan. Dia mengampuni tanpa syarat. Ise pe iampunina. Si peduaken, Dia memberi makan banyak orang. Ise si melihe, berena man. Labo timena pagi kedun. Sendah kalak melihe, sendah berena man. Si peteluken, Dia menyembuhkan orang sakit. E maka menuntun orang ke jalan yang benar. Itatah-tatahna kalak gelah jadi kalak bujur. Bagi diberu si ketahuan ya, kedapatan selingkuh erlua-lua. Nina Yesus, "Aku pe lo kam kuhukum, tapi ulanai bandu bage ya." Berarti itu ada tuntunan ke arah yang benar. Labo adi enggo jahat jelma ipedauh. Adi enggo jahat perbahanen jelma lanai sitemani. Tapi Tuhan jahat perbahanenta man bana, iarak-arakna kita, dituntunnya supaya ke jalan yang benar. Me perbuatan baik bage. Itu perbuatan baik Yesus. E maka Ia peduli kepada yang lemah, si bas penjara, kalak miskin. Ia peduli. Ras isampatina kerina. Inilah bentuk-bentuk kebaikan Yesus, kari banci sitambahi yang kita rasakan masing-masing. Apa yang kita rasakan kebaikan Yesus dalam diri kita? Banci kari sitambahi. Tapi secara umum inilah kebaikan-kebaikan yang sudah Yesus tunjukkan. Enggo Yesus pe enggo bage banna man banta, kita anak-anakna, kita pengikutna, mebujur nge si ikut-ikut perbahanen Yesus e. Nah, itulah alasan kenapa berbuat baik. Karena kita anak Tuhan. Yesus pun sudah menunjukkan perbuatan baik. Mebujur nge kita pe ncidahken perbahanen baik, ngelakoken perbuatan baik kepada semua orang. E maka uga man ise saja kita erban mehuli. Inilah bahan khotbah kita tadi. Man ise saja kita erban mehuli, ayat 27 ndai, man kerina kalak. Berarti tanpa terkecuali. Man ise kita erban mehuli, man keluargangku, man sangkep geluhku, man temanku sada dahin, man tetanggaku, man kalak si lewat-lewat i bas rumahku. Yang tidak aku kenal pun, aku harus berbuat baik. Jadi, ini budaya kalak Karo mungkin me. Ninta lit lagunta, lagu kalak Karo me, mehamat kap kal jelmana kerina, la kap lit si jegirna. Itu kita bilang, mehamat. Tapi aku tading bas tanah Karo enda, erdalan aku Berastagi, kota Berastagi itu aku berjalan. Adi labo kutandai, lo ka kuperkuanken. Kalak si deban pe bage kang. Lo aku tandaina, lo ka aku perkuankenna. Studi banding, piga minggu si lewat kami ke daerah Maluku. La ise pe kutandai jah ndai. Maka erdalan kami, lit pertemuan i bas balai desa, bage kira-kira balai desa. Bas ingan iman kami tading nari ku balai desa, lit kang sekitar 2 kilometer. E maka lit titik jumpa, jumpa bas gereja nina, jumpa gereja kami, kepeken sebagian sudah berangkat. E reh nge penduduk si jah ndai. "Apa yang bisa kami bantu, Bu?" nina. "Mau ke mana Ibu kami antarkan?" nina. Labo kami tandaina. Labo tehna kami janari, hanya tehna kami tamu i kuta ndai. Tapi dia menawarkan diri. "Teman-teman Ibu tadi sudah berangkat duluan. Boleh kami antarkan, Bu, kalau Ibu bersedia," nina bage. Ih, la kin e nge bentuk si mehuli, perbahanen mehuli kepada semua orang. Kami labo tandaina, kami hanya pendatang beberapa hari di sana, tapi labo ia segan-segan menawarkan jasa untuk membantu kami, naruhken kami ku ingan pertemuan balai desa ndai. Jadi, aje studi banding aku, kalak Karo ntah laguna nge ngenca, "Mehamat kal nge jelmana kerina." Lo kami erkuan adi la tandai kami pe ateku bage. Jadi enda aku pe ditegur juga dengan perbuatan mereka yang di timur sana. Kalak Indonesia nge, daerah timur, isapana nge kita, "Selamat pagi, Bu," nina. Berpapasan pe kita jumpa bas dalan e, katawari, "Selamat siang, Bu," nina. Perkuanken nang kita la pe tandena. La kin e nge bentuk wujud perbuatan baik bage. Perbuatan baik untuk semua orang. Man ise kita erban mehuli, man kerina jelma. Adi si tandaindu saja nge perkuankenndu, si la tandaindu, la perkuankenndu, apakah itu sudah baik? Si la sitandai e pe, adi perlu ia penampat, kai banci kam kusampati, nak? Ape ka adi si teridah ka ia daram-daram, teridah ia buru-buru, ntah kai. Kira-kira kai banci kam kusampati? Inilah perbuatan baik. Ras e man kerina kalak, bukan saja seagama dengan kita atau segereja kita atau sesuku kita, tapi siapa pun yang membutuhkan pertolongan kita, membutuhkan penampat bas kita nari, tawarkan diri kita, kai banci kuban man bandu, nak? Inilah si imaksudken i bas kitab Kuan-kuanen ndai. Man ise saja kita berbuat baik kepada semua orang, tanpa terkecuali. Selanjutna, katawari kita erbahan baik, katawari kita erbahan mehuli, i bas ayat 28 tadi, ula suruh temanndu nimai seh pagi, adi banci nge isampatindu ia gundari. Berarti kapan kita berbuat baik, setiap ada kesempatan harus berbuat baik. Milik laguna ma, hidup ini adalah kesempatan. Ayo, ula timai pagi nina ndai bas ayat 28 bahanta. Jangan tunggu besok, karena orang butuh hari ini. Gelah ula ka bagi kita kuan-kuan kalak Karo, perlu kalak penampat jah kebakaren, kepesengen sada kuta, perlu penampat. Kai kita, si ban lebe panitia ya, panitia pengumpulan dana ninta. Masih kita buat panitia pengumpulan dana, mereka sekarang butuh. Jadi kan kadang labas setiap kesempatan bage maksudku. Kadang sungsung, sanga mut erban mehuli, adi la mut la erban mehuli. Adi lit kesempatenku, kuban mehuli, adi lit kesempatenku lang. Padahal setiap ada kesempatan, lalap lit, karena 24 jam Tuhan berikan itu kesempatan untuk kita berbuat baik. Jadi kapan erban baik, kapan erban mehuli? Setiap ada kesempatan. Adi sinen ndai bas liturginta, baik tadi aku kubaca ndai kuikuti, bas liturginta ndai, ola kam rutang man ise pe, sekatan rutang si keleng-kelengen. Enda me tulisen Paulus enda man perpulungen Roma. Ula kam rutang man ise pe, sekatan rutang si keleng-kelengen. Rutang itu, kai erti rutang? Memiliki utang. Adi utang, me harus dibayar. Bagi aku, kumaknai kata rutang. Biasanya kalau utang harus dibayar. Jadi adi utang kekelengen, harus kuberikan kekelengen itu man ise pe, karena itu utangku. Oke. Utangku, utang harus dibayar. Adi la kam, adi la galarindu utangndu, Dibata kari si nuntut kam. Utang si keleng-kelengen, rutang si keleng-kelengen. Berarti aku harus membayar utangku. Ise saja si perlu penampat i bas aku nari, la kutimai pagi. Hari ini dia butuh penampat, hari ini kuberikan penampat itu. Em erti rutang si keleng-kelengen. Rutang si sampat-sampaten, bagem pe bas ogenta ndai. Si sampat-sampatenlah kam i bas baba-baban geluh enda. Sebab e kin si ipesanken Dibata man bandu. Berarti jangan menunda si sampat-sampaten e, gundarilah. Gundari. Jadi, banci nge gundari si evaluasi kentisik, si perdiateken, si inget-inget, apai keluarganta si perlu penampat wari enda. Banci me si ukuri, kai kari kuban penampatku man bana me. La kal gia bentuk materi, ntah toto lah gia. Sisiki, ise temanku si perlu penampat. Setidakna tetanggandu karinenndu, yang mana yang perlu dibantu ini? Siapa si butuhkan penampat bas aku nari? Jangan tunggu besok, hari inilah kerjakan. Sebab e kin ula timai pagi, gundarilah ia sampati. Em i bas ayat 28 ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas teks kita ini tadi, uga kin ciri-ciri kalak mehuli. Uga ciri-cirina. Si baca kita dari ayat 29 seh kari ku teruh, bagenda nina, ciri-ciri kalak si erbahan, kalak si mehuli, gambaran orang baik, satu adalah la lit sura-surana erbahan jahat man ise pe. Sura-surana pe labo lit erbahan jahat man ise pe. Mungkin dalam kerja kita melala nge saingan bas pekerjaan. I bas jabatan pe banci saja lit saingan-saingan dalam proses bas jabatan e. Tapi uga kal pe beratna persaingan, la lit ukurta jahat man bana. Labo lit ukurta ia, anak e sekali uga kuban maka ndabuh ia me. Tidak. La lit sitik pe si tersurat bas pusuhta e erban kejahatan man orang lain. Itu ciri-ciri orang baik. La lit simpan-simpanna kata-kata kalak si jahat man bana, la simpanna pe. Alu bage la lit ukurna membalas perbuatan jahat orang. Jahat kalak man bana, biasa saja bage kira-kira. Ya, atena je bage. Atena je. Dalam arti atena je, kita tidak mengingat-ingat kejahatan orang, sehingga kita tidak mau membalas kejahatan. Maka bas otakta, bas ukurta, la lit sitik pe ukurta erbahan si jahat. Itulah ciri-ciri orang baik. Tidak memikirkan kejahatan bagi orang lain. Si peduaken, Ciri-ciri kalak baik, la perubat-rubat. La perubat-rubat. Lit nge lagu kalak Karo me, banci kap kam bas Jakarta enggo dekah la begindu. Lit laguna Perjabu Tengah, Perbunga Ndapdap. Mejile tuhu rupana, na, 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 nina bage. Lit je kata-katana Perjabu Tengah. Kujah kaus kemuhen ia mbaba api. Rubat kalak kaus kemuhen ndai tawa ia rumahna. Kataken perubat-rubat. Lain katana man, "Kau tadi gini kata orang itu," nina sada man si A. Man si B katakenna ka, "Yang A itu ngomong tadi kayak gini sama kau," nina ka. Dungna rubat me si A ras si B, kita sini rumah. Em perubat-rubat. Nah, jadi sendah orang baik itu la lit nari kin waktuna pengukurken si jahat ras labo ia nggit rubat ras ise pe. Aku lit dosenku sange Pak Huang nina, dosen Korea waktu kampus. Bagenda nina. Yesus mengajarkan kita, "Kasihilah musuhmu," nina. Aku lo sempat mengasihi musuhku, nina. Cih, gua maka bage nina bapak e ate kami. Kenapa, Pak? Tapi itu firman Tuhan mengasihi musuh, ning kami. Nina bage, "Aku nggak mau mengasihi musuhku. Jadi supaya aku tidak perlu mengasihi musuh, nggak usah ada musuhku," nina. Bage kira-kira. Ula lit temanku rubat. Mela lit man kelengenku nina, lang aku lo terdalankenku kata Dibata mengasihi musuh. La terdalankenku e nina. Saja, gelah ula lit man kelengenku musuhku, aku nggak mau bermusuhan. Kira-kira me teraloken katane. Inilah maksudnya ciri orang baik, la lit temanna rubat. Ras la ia nggit ku japa pe rubat. La nggit ia rubat. Banci kita enda petembil, banci bas organisasi gereja, lit nge la si tidak sepaham kita, la seri pendapatta misalna. Bas jabu pe banci saja nge kita lit rusur la siangkan ras perbulangen, ras ndehara, ras anak. Bas ingan erdahin pe banci saja nge la kita siangkan. Ras kalak si deban pe banci saja la siakap cocok perbahanenna. Tapi labo erbanca maka kita rubat ras ia. Ya, beda pendapat itu wajar, tapi bukan berarti bermusuhan. Em si imaksudken i bas kitab Kuan-kuanen enda ndai. La nggit rubat. Ya, menerima perbedaan, me bage. Em erbanca kita la rubat. Menerima perbedaan, bage kepe pendapatndu. Oh, aku bage pendapatku, kam bagena, nggak apa-apa, perbedaan itu indah. Justru pas berbeda e kita kaya, karena banyak rupanya kajian-kajian kita dari segala sisi, rupanya ada pendapat kita. Si mpebayak kita misalnya, me la kita rubat. La kita si gontok-gontoken, bage maka pas, bage maka pas ninta. Bage kepe rah kam. Adi bage arih-arih kita, siapa lebe sidalanken ninta, me la rubat. Pendapatndu lebe, oh ya, sidalanken lebe pendapatndu, sievaluasi pagi. Adi mehuli nge? Adi la ka pagi mehuli, gua ka adi pendapatku ndai ka sidalanken. Sicubaken ka, ntah apa ulin. Me arih-arih, me la rubat, bage kira-kira. Jadi inilah yang dimaksudkan kitab Amsal enda. La nggit rubat. Berarti kita bisa menerima perbedaan satu dengan yang lainnya. Termasuk beda pengajaran, termasuk beda etika perbahanen, termasuk beda budaya, termasuk beda bahasa, kita bisa menerimanya. I bas kita menerima kekurangan kelebihan orang lain, i jem kita ngasup la rubat. Ya, jadi ciri orang baik adalah sanggup menerima orang lain apa adanya. Uga ia litna. Si peteluken, uga ciri orang baik, adi bas teks ndai, ia la mecimberu man kalak si erbahan la bujur. La ia cemburu man kalak si la bujur perbahanenna. Dekam dua malam yang lalu, dua wari si lewat, kita berbicara tentang politik, ma. Ngerana aku bas perpulungen jabu-jabu, bas kita erban pekan. Ningku bage, pilihlah pemimpin si erkemalangen man Dibata. Mis reh nina perpulungen ndai, lo lit perpulungen si erkemalangen man Dibata gundari nina. Adanya ningku lit denga si bujur. Adi bujur kita la kita mereken suap, la kita nggit mereken sen man kalak, lo kita lulus nina bage. Jadi kita cemburu kepada orang yang memberi uang. Karena memberi uang maka akapna lulus. Sekalenda adinen firman Tuhan e, ula kam cemburu man kalak si la ndalanken kebujuren. Biarlah dia memberikan uang, adi ban uang ndai nge maka ia akapna ia duduk, silakan, aku tetap tidak bage. Adi ban sada e maka aku la lulus jadi caleg misalna, jadi orang legislatif misalna. Berarti ada rencana Tuhan yang lain man bangku, tapi aku tetap bujur. Si imaksudken e, ula kam cemburu man kalak si ndalanken si la bujur. Bayak ia, kebayakenna ndai ban korupsi misalna. Bayak ia la ia gereja-gereja, labo ia reh ku perpulungen, ia ka si bayakna, ia ka si jorena. Kita tutus ku perpulungen, tutus kita ku gereja, la ka kita bayak bagi kalak ndai. Tapi ula kam cemburu bas kebayaken e. Adi kebayakenna ndai erkiteken tidak baik, erkiteken perbuatan tidak baik, maka ia bayak. Ula kam cemburu bas si la bujur e. Itu maksud kawan-kawan. Ini kan pengajaran, gua gelah kita mehuli. Tetap pertahanken kam anak-anak Dibata. Tetap pertahanken dalam dirindu ada Kesah Si Badia. Ayolah, bujur kam. Bas kantorndu bujur kam. Adi kam si Jakarta ena bas erbinaga, bas perbinaganndu bujur kam. I bas masyarakat bujur kam. Ntah dahin kam bas pemerintahan, bas pemerintahan bujur kam. Jangan mau ikut-ikutan dengan dunia yang mengajarkan tidak bujur. Ula kam cemburu bas perbahanen si la bujur e. Inilah ciri-ciri orang baik. Dia sudah bisa mengatakan, "Aku anak Tuhan." Dan dia tetap pendiriannya, "Aku anak Tuhan." I ja pe aku, bas aku lit Kesah Si Badia. Enggo lit sukat-sukat kebujuren e i bas aku, e mendalanken kata Dibata. Enggo sidah ciri-ciri yang baik, em i bas ayat 28, 29, 30 ndai, 31 enda em iturikenna. E maka, enggo sieteh kai ciri-cirina si mehuli ndai, apa syaratnya berbuat baik? E pe penting kang enda. Apa syaratnya berbuat baik? Arah invokasio ndai, jelas iturikenna, labo perlu igejek-gejekkenndu i bas kam mere. Alu bage, Bapandu si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Adina bas Matius katakenna, mere tanndu si kemuhen, ula padah teh tan si kawes. Ketika engkau memberi, jangan sempat orang lain tahu, lo pedah teh kalak. "Ih, aku mere nda erbanca gapura gereja. E maka lit je prasastina, gelarku je, aku sange je ketua panitiana." Misal, apalah gunanya orang tahu kalau kita berbuat baik? La padah kata-kataken, itu syaratnya berbuat baik. Nggak usah bilang-bilang, tapi dalanken, karena itu kebiasaan hidup kita. Enggo kin bage kebiasaanta, enggo kin bage hari-harita, kita baik, bage saja. Jadi la man kata-katanken man kalak kai si enggo banndu. Nggak usah, em ndai, em syaratna. Apa syarat berbuat baik? Ula kata-kataken. Biarlah orang lain melihat, biarlah orang lain merasakan yang kita lakukan. Arah perbahanenta, nterem kalak merasa terakap. Ih, terakap kal kuakap jumpa ras nande si anu ndai. Berekenna kal ndai kata-kata semangat man bangku. Andiko wari sikap kal kata-kata ndai, megegeh kal aku bana. E me mantap. Terakap akap kalak jumpa ras kita. Aku mejile kal kuakap ndai bapa si anu ndai. Nggit kal ndai ia nampati. Kurang kal ndai bas kami, tapi mis kal ndai sampatina. Terakap kal akap kami, nina. Biarlah perbuatan baik kita itu dirasakan orang lain. Nggak usah kita bilang-bilang. Kalak si debanlah si ngejapkenca, ras ialah si nurikenca, maka kita berbuat baik. Adi aku ngatakenca aku mehuli, me langa bo tentu. Tapi kalak si deban si ngatakenca aku mehuli, berarti enggo lit perbahanenku mehuli man bana. Apai ka, nina ndai jenda, Bapandu si ni Surga, si ngidah perbahanenndu baik e. Apai kin kam pangen? Manusia melihat perbuatan baikndu atau Tuhan melihat perbuatan baikndu? Kira-kira si apai kin kak ndu pilihndu ya? Ini syarat berbuat baik tadi. Ula padah teh kalak, ula kata-kataken man kalak. Yesus pe pernah nge bage banna. Man kalak bas sakitna nari. Mulih kam ku kutandu, to la padah kata-kataken man ise pe ya, nina. Biarlah orang lain yang mengatakannya, kam la padah, nina, ula padah aku kata-katakenndu. Nina Yesus e. Jadi itu penting, gelah ula kal siakap perbuatan baik kita ndai me erbahanca kita merasa kecil orang lain yang tidak berbuat baik bage kira-kira. Atau siakap perbuatan baik kita ini membuat kita selamat. Tidak. Karena kam sudah selamatlah, maka kam berbuat baik. Jadi perbuatan baik itu la pe kata-kataken karena sudah hari-hari orang lain sudah merasakan. Nah, enda si idah kita syaratnya. E maka kai ulihna, seupah nina ndai. Sebab bapandu si mereken upah nina nda alu bage, bapandu si ngidah perbahanenndu e mereken upah. Apa upah kita? Kembali kita ku bas kitab Kuan-kuan ndai. Upahta lit ndai je telu katakenna. Tuhan masu-masu rumah kalak benar. Ternyata upah menjadi orang baik, seisi jabu kita, seisi rumah kita diberkati Tuhan. Adi kata-katakenndu man kalak, langa bo tentu kalak ndai masu-masu kam. Langa bo tentu kalak ndai mereken baik kam man bandu, adi kata-katakenndu pe perbuatan baikndu man kalak. Tapi ketika kam tidak mengata-ngatakannya, Tuhan tahu yang kam perbuat, seisi jabundu, rumah. Kalau rumah nina je, bas je bapa, nande, anak, ise saja si tading rumahta, itu di dalamnya semuanya. Labo katakenna Tuhan masu-masu kam, tapi Tuhan masu-masu rumah kalak bujur. Berarti seisi rumah kita ini diberkati Tuhan. Enggo la kin akapndu sikap kal nge adi erban mehuli ndai. Ada upahnya berbuat baik. I bas kitab Kuan-kuanen. E maka si peduaken, melias ia man kalak si meteruk rukur. Tuhan e melias. Bayangken me, melias. Nande kak biasa ikataken melias me. Nandengku si melias. Uga kin erti melias i je? Melias itu tahu dia apa yang kita butuhkan, la pe sipindo. E bage sekalak nande, "Ih, anakku perlu kal nge bage lah." Lit feelingnya, maka sekalak nande lit feelingnya, dia tahu kebutuhan anaknya. Enggo kak bage galangna anakku, enggo apa enggo perlu ia baju bagenda tena. Ih, sekolah kak anakku, enggo perlu ia bagenda. Tahu dia apa yang kita butuhkan. Bapa si melias e, Dibata si melias e, pe me bage akapndu man banta. Kita erban mehuli bas sekelewetta, kita erban mehuli man kalak si deban, sehari-harinya kita berbuat baik, Tuhan ngukurken yang terbaik lagi untuk kita, em erti melias. Si la ngasup kita ngukurisa, Tuhan sudah merancang bagi kita pertama, wari pertama. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Si la terukurindu, Tuhan memikirkan yang terbaik man bandu. Adina istilah Semen Padang, Anda masih memikirkannya, kami sudah melakukannya, nina bage. Kita ngukurken man banta denga, Tuhan enggo melakukan yang terbaik man banta. Ya, inilah hasil ulih. Adi kita mehuli, Tuhan lagi, lebih lagi perbuatan Tuhan itu man banta yang baik-baik. E maka, si peteluken, kai upahna, melala kap upahta adi bage, arah kitab Kuan-kuanen enda ndai. Ada upah kita, kai, ertambah-tambah gelarna si merim. Berarti sebenarnya labo kita ngata-ngatakenca man kalak si deban, tapi Tuhan erbanca, gelarta pe termurmur nge. Adi kita erban mehuli e, la kita, tapi Tuhan yang akan berbicara man jelma si nterem maka kita mehuli. Bagi Abraham lah enda me, termurmur kiniulin Abraham. Bukan dia, tapi Tuhan yang membuat dia termurmur. Jadi adi enggo Dibata me erbanca ertambah-tambah gelarta merim, uga kal pe merim nari bas jelma si nterem. Karena Tuhan yang bekerja. Tuhan bekerja man banta. Ya, jadi enda idah kami, arah bahan berngi enda, labo sia-sia erban mehuli. Tidak sia-sia berbuat baik. Enggo ndai ras-ras kita, enda me kesimpulenna si ituriken kami. Berbuat baik itu adalah keseharian kita. Sudah mendarah daging ras kita dan menjadi tanggung jawab kita. Dan berbuat baik itu tidak pernah sia-sia. Man banta pe mbelin gunana, man kalak si deban pe terakap. Jadi mari ras isi jabunta, karena ini pekan keluarga, ayolah berlombalah kita untuk berbuat baik. Si cek, si sampati kalak sekitarta, apa yang bisa kita lakukan. Gelah terakap man bana, teh kalak keleng ate Dibata man bana arah kita. Enda me nca si banci ituriken kami bas berngi enda, Tuhan si masu-masu kata enda erbuah i bas kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. Maka isuruhNdu kami berbuat baik. Kesah Si Badia enggo ncidahken buah perbahanen si mehuli e. Ras Kesah Si Badia e enggo lit bas kami. Alu bage, keseharian kami adalah berbuat baik. Bujur Tuhan, sampati dage kami, ula tadingkenNdu kami, i bas kami ngukuri si mehuli, nampati teman kami, i bas nehken kekelengen kami, tetap kami ersukuten man Tuhan. Janah gegeh Tuhan jadi gegeh kami. Kesah Si Badia si beriken kami gegeh, guna tetap erbahan mehuli. Terpuji Tuhan, i bas Jesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Mari ras-ras kita erbahan pengakun kinitekenta, melasken pengakun kinitekenta bagi pengakun kalak Kristen i bas doni enda, nintalah sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunduna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari bengket kita ku bas persembahen. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur e me kap, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu, selaku mahluk si rukut. I bas kita ngendesken persembahenta ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 302 ayat 1 ras 2, nginget perkuah Dibata si mbelin. Mari ras-ras kita ertoto, i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Bapa, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami, enggo kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. Persembahen enda igejapken kami, bas Kam nari kap rehna. Janah sada bagin ngenca arah pemere Tuhan e, iendesken kami jadi persembahen kami. Bapa, ula Kam ertaktak bue kitikna si ipersembahken kami, tapi pusuh kami bersih i bas ersembah man baNdu. Pasu-pasu Kam persembahen si enggo ipepulung kami enda. Ergunalah i bas pemberken Kata Dibata ku belang-belang doni enda. Bage pe kami reh ngasupna ncidahken perbahanen si mehuli arah persembahen-persembahen si ipepulung kami. Bapa, ertoto kami man bandu, gelah kerina jabu kalak si tek ngasup erbahan si mehuli man kerina jelma. La erpandangen, ise saja pe si perlu penampat i bas kami nari, nggit kami nampatisa, Tuhan. Janah i bas kami nampati, la ersemulih, labo gelah kami isampati kalak, tapi i bas kami nampati erkiteken bas kami enggo lit penampat e, Tuhan ras kami, Kesah Si Badia enggo ras kami, ras em gegeh kami guna nampati. Bujur Bapa, pasu-pasu kerina perpulungenndu, gejapkennalah maka i bas dirina lit Kesah Si Badia, i bas dirina lit gegeh, i bas dirina lit perbahanen-perbahanen si mehuli. Karakter-karakter Yesus si mehuli e lit i bas ia. Alu bage la isinik-sinikkenna, tapi ipembarkenna perbuatan baik man kerina jelma. Bujur Tuhan, ertoto kami man bandu, gelah kerna teman kami, keluarga ras perpulungen, si paksana genduari mberat baban geluhna. Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu, gelah teman-teman kami enda pe igejapkenna tetap perkuah ate Tuhan simpar man bana. I bas paksa enda itotoken kami teman-teman kami si paksa genduari bas pemulihan kesehatan. Pertua emeritus kami, Bapa Sabrina Sembiring. Kekelengen kami Bulang Bela Kacaribu. Kekelengen kami Joni Tambun Saribu. Naras kami Bapa Rifael Ginting. Tuhan, pasu-pasu kerina perpulungenndu enda. I bas lit ia ndalani pemulihan kesehatan. Tuhan, tanNdu si melias njamah daging kulana. Tambar si ibereken medis man bana pe ipasu-pasu Kam. Janah istirahatna pe Bapa bereken Kam gegeh si mbaru. Alu bage wari-wari si reh enda, madan ia kerina i bas sakit penakitna lebih sempurna kesehatenna. Janah tergejap man kami erkiteken keleng ate Tuhan, maka banci kesehaten si prima mulihken ku bas daging kula teman-teman kami enda. Bujur Bapa, keluargana kerina ipasu-pasu Tuhan. I bas ia ngepkep teman-teman kami, orang tua kami si sakit e, ia pe banci ndatken semangat erkiteken Tuhan. Ras keleng atena erkiteken enggo leben alokenna keleng ate Tuhan. Kerina keluargana pe ncidahken perbahanen si mehuli man teman-teman kami, man orang tua kami si sakit e. Bujur Bapa, kegeluhenna kerina endesken kami ku bas tanNdu si melias. Ertoto kami man bandu Tuhan. Nandangi kekelengen kami si mada jabu sendah ras si wari si pepagi. Tuhan si masu-masu, i bas ia enggo ngalo-ngalo kami ngaturken kerina si mehuli man kami wari enda. Kam ersemulih man bana Bapa, gelahna kai si ibahanna genduari e tuhu-tuhu ncidahken kinitekenna man Tuhan. Janah bas wari si pepagi pe enggo ka iaturken jabu-jabu ingan kami perpulungen. E pe Tuhanlah si masu-masu, gelah kerina si ersikap ngalo-ngalo pe alo-alona i bas keriahen ukur. Janah kai si ibahan e ituduhkenna bagi perbahanenna man Tuhan. La ia merus i bas ngalo-ngalo teman sada perpulungen. Bujur Bapa, ertoto kami man bandu, nandangi dahin-dahin i tengah-tengah gerejandu. I ja Tuhan mulai gundari nari enggo isosialisasiken kerna pemilihen pertua diaken periode 2024-2029. Si enda pagi lakoken kami i bas 2024 enda, Tuhan. Tapi genduari nari kami enggo ersikap. Gundari nari kami enggo ngaloken pembinaan-pembinaan. Janah genduari nari kami pe enggo banci ngenen apai akapndu si payo, si jadi serayanndu, enggo banci itotoken kami gundari nari. Janah labo kami saja nuruh kalak guna jadi serayan. Setiap kami pe ersikap jadi serayan, rikutken persyaratan-persyaratan si enggo iaturken gerejandu. Bujur Bapa, sampati dage perpulungen e. Gelah kerina ia muat bagin, subuk memilih, ntah pe ipilih. Janah ikutina kerna prosedur si lit, si enggo ibahan i tengah-tengah gereja Tuhan. Nandangi runggun gereja pe pasu-pasu Kam. Gelah runggun gereja ngaturken dahin enda alu sikap, alu mehuli, mulai gundari nari. Bujur Bapa i Surga, tek kami, adi erpersukuten kami man Tuhan, mehuli pagi kerina jadina. Endesken kami me proses pemilihen pertua diaken mulai gundari nari seh pagi bas 2024 enda, gelah erdalan kerina alu mehuli. Bage pe Tuhan i tengah-tengah negara kami, si lanai ndekah kami pe erbahan pemilihen guna presiden kami bage pe legislatif kami. Bapa i Surga, sampati kerina perpulungen, sampati warga GBKP, gelah kamilah kerina lebe erbahan si bujur. Banci saja di antara kami warga GBKP yang mencalonkan diri menjadi calon legislatif i tengah-tengah Indonesia enda. Tuhan, kerina warga GBKP erbahan mehuli. La ia nggit korupsi, la ia nggit nogok, la ia nggit mereken sen guna serangan pajar gelah ipilih kalak. Tapi ituduhkenna perbahanen baik, ituduhkenna perbahanen si mehuli, nggit nampati, ras mereken kai si banci iberekenna guna kiniulin negara kami enda. Sura-surana si mehuli e Bapa, meriah kal ukur kami. Janah Tuhanlah masu-masusa. KesahNdu si Badia ngiani pusuhna sekalak-sekalak, gelah tehna la erbahan adil, erbahan bujur, ras sukat-sukat kebujuren e me kap Kata Dibata, ku jelah ia erpenggurun. Bage pe kami warga GBKP menolak uang. La kami nggit ngaloken sen, tapi mulai genduari nari enggo iselidiki kami uga karakter si man pilihen. Kai visi misina si man pilihen e, ras uga track recordna i bas keseharianna. E jadi pemikiren kami. Bapa i Surga, bahan gelah cerdas masyarakat Indonesia enda. Lanai nggit ibodoh-bodohi dengan uang. Tapi kerina ia berjuang bersama, memilih pemimpin yang hebat, pemimpin yang bijaksana, pemimpin yang takut akan Tuhan, pemimpin si ngukuri rakyat, ngukuri sejahtera rakyat, ngukuri lagu langkah si mehuli. Bujur Bapa, kerinalah kami warga GBKP menolak korupsi dan menolak sogok. Bujur Tuhan, pasu-pasu pe negara kami enda, gelah tambah warina reh sikapna. Sistem perpolitikan kami reh sikapna. Perekonomian negara enda reh sikapna. Tuhan si je campur tangan, ajari kami kerina masyarakat, pelaku-pelaku politik, ntah pelaku-pelaku ekonomi tengah-tengah negara enda. Kerina kami erkemalangen man bandu. Bujur Tuhan, Kam teman kami, endesken kami kerina kegeluhen kami man bandu saja ngenca. Ras kerina kami ras jabu-jabu kami, anak-anak kami, perbulangen kami, ndehara kami, Tuhan tetap masu-masu. Perbuatan baik dimulai dari keluarga kami. Terpujilah Kam, Bapa, begikenndu pertoton kami. Reh kami man bandu i bas Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Perpadanenta man Dibata. Tuhan njadiken kita dem alu kiniulin. Sura-surana kita nggeluh i bas kiniulin. Uga nge nggejapenta? Malem kal ate kami, sabap enggo melala kal kiniulin Tuhan igejapken kami bas geluh kami. Kiniulin si perlu ialoken kami. Idilo Tuhan kita la terjengen nanami kiniulin e sisada. Tapi atena, kiniulin si enggo sialoken e siterusken ka man kerina jelma. Uga nge ninta? La ate kami ngading kiniulinndu e bas geluh kami ngenca. Ibahan kami si mehuli man kerina kalak. Ibenaken kami bas jabu, sangkep geluh, perpulungen, bage pe man kerina kalak si lit i sekelewet kami. Sipepaguhi perpadanenta, sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 281, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa malar kap man banta, adi sipake la. sialoken pemasu-masun i bas Tuhanta nari. Tetaplah erbahan si mehuli man kerina kalak, guna jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina. Bujur Pendeta, enggo pesehndu kata Dibata. Kebaktinta i bas Pekan Keluarga berngi enda enggo dung, enggo erdalan alu mehuli. Kentisik, sope lenga kita sirang arah jum enda, mari sirenungken kata Dibata si enggo seh ipeseh pendetanta. Gundari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Endesken kami man bandu koordinator, man bandu ketua renggun.